Salam serakup ngau selamat lemai semua. Begulai ngau aku Jessica Chung kena ke Berita Iban TVS jam 4 lemai. Tu antara isi berita. Projek ngangkat manah palan alai ngengkah kerita ba SMK Serian di Pelaba deka tembu dalam kandang 2 minggu lagi. Projek tu udah tembu penyampau 80% ti mungkur kerja ngangkat manah dua palannya. Projek tu dikena ngemanah ketika sekolah serta ngemuntangka pejalai orang ti diau di Pelilih Serian. Projek ini dijangka siap sepatutnya pada 18 Disember 2020. Tetapi kalau mengikutkan prestasi sebenar yang ada di tapak sekarang, iaitu prestasi fizikal kontraktor ini adalah sebanyak 80%, di mana projek ini mendahului jadual. Maka projek ini kami anggarkan akan dapat siap dalam tempoh 2 minggu lagi. Duta Khas Menteri Besar ke Asia Timur, Jepun, Korea Selatan dan Taiwan, Datuk Seri Richard Riot Jaem udah meri ungkup penyampau RM150,000 bagi projek ngangkat manah sekolahnya bak baruh projek Transformation Menua Pesisir RTP. Kerja tu udah berengkah kenya 21 September 2020 lalu udah terserah ngagai DSS Enterprise ianya kontraktor ti menggai tanggung pengawal nembuk ke projeknya. Pak pengerami kesama, Riot kemegak kaban Parlimen Serian udah kemendar ungkup penyampau RM20,000 ungkup PIBG SMK Serian. Untukkan untuk SMK Serian PIBG RM20,000. Yang maksud kejakunya bak pengerami nyua enggau berjadi ketabak projek ngangkat manah pala negah kereta SMK Serian. Pemansang bungkur internet antara perkara ti dikemerat ke Perintah Sarawak. Berindik ngaunya mayuh duit turu udah dikemendarka dikena berjalai ke pemansang projeknya di Selampur Negeri. Menteri Pelajar Sains ngau Pemansiak Teknologi, Dato' Amar Michael Manyin Jawong Madah. Perintah Sarawak udah ngemendar ke penyampau sebilion ringgit dikena ngagak menara telekomunikasi nyengkau masang kabel fiber optik. Tu siti cara dikena ngemanah ketikas akses internet di Sarawak. YABCM has allocated 1 billion ringgit to build up towers throughout Sarawak. And up to today, they have built more than 300 of these towers. But at the moment, CM is trying to find ways and means alternative. Alternative. So once you have this alternative, then everybody will be having the internet connection. Ia maksud ke jakunya rambau berjadi ke pengerami nangguh agrokop di Serian. Manyin kemegak kaban Kunsil Negeri Adun Tebeduk Madah, raban orang berkebun mesti senaka ulia berdaja ke hasil bertanam bertupik sidak. Yang kawam ngawal diri bak sekedak program bertanam tupik ke bisik diatur bak Dun Tebeduk. Most difficult part is, it, is marketing. A lot of people come actually to see me. I have 20, 30,000 pineapples. But when they ripe at one go, I just do not know how to sell. So marketing will be the next step. So hopefully that Agriculture Department will introduce a new program next year and include not only how to plant, but how to market the product. Serakup Pengajar Bumi Putra Sarawak KJBS berambut prosedur ndak ngena permit polis bagi bala pengajar ke dekat Pulai Maya Kemisi. Ketebal bala pengajar ke gawak bak menua ulu ngau menua pesisir Sarawak. Presiden KGBS Ahmad Mali Madah. Caranya dikena ngurang ke red tape ke kurang praktikal bak kandang menua pesisir negeri tu. Surat Ari Ketua Bagian sekali ke Ari Prinsipal, Kepala Pengajar atau ke Penolong Kanan di Kemendar Kemari Pemendar Pengajar Pulai Lebuh Komisi Sekolah Berengkah 20 Disember. Cara tu dipedak kemudah ke perkara kebekawal engkau pemindah bala pengajar. Masing-masing. Kesatuan Guru Bumi Putra Sarawak mencadangkan sedemikian adalah untuk mengurangkan kerenah birokrasi di mana guru-guru yang keluar dari luar bandar dan pedalaman khususnya di Sarawak terpaksa pergi ke balai polis untuk mendapatkan permit perjalanan sedangkan mereka boleh terus balik ke destinasi masing-masing. mengikut kaedah-kaedah mereka tersendiri. Lagipun kebanyakan kawasan di luar bandar dan pedalaman Sarawak pada masa ini adalah dalam kategori hijau. Taja pia ku Ahmad, lebuh pulai gawa ila KGBS enda ngenggai ke bala pengajar nyengkaum sida sebilik minta permit polis sebedau pulai ngagai tempat ke dituju. Polis terlebih dahulu sebelum mereka bergerak. Kesatuan Guru Bumi Putera Sarawak berpandangan sedemikian kerana warga guru ini telah berkampung bersama ahli keluarga mereka yang tidak pasti status kawasan mereka berada. Tambahan pula, semasa bercuti sudah pasti kawasan kampung halaman mereka berdekatan dengan balai polis. Justru keadaan ini mungkin tidak menyusahkan guru-guru berkenaan. Keadaan ini berbeza dengan suasana mereka keluar dari luar bandar dan pedalaman untuk balik ke kampung masing-masing. Kena 16 November ke udah Menteri Kanan Pengelikun, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah perintah udah bersedia belemati ke perkara ngemendar ke pengajar ari Semenanjung ke gawa di Sabah ngau Sarawak pulai ke menua sida empu. Tu berindik ari sesi sekula ditimpuh ke dibuka baru berengkah pun taun baru ila. Ku iya madah agi perkara nya deka dikerandau enggau Polis Diraja Malaysia PDRM. Pengerembai bukai. Program nyukat tanah NCR ngena inisiatif baru siti cara nyukat tanah ke manah agi. Program tu dipejalai ke nengah dua renggat kenyau ari taun 2010. Pengawa nyukat berengkah dipejalai ke enggau chara perimeter enggau gazet ba baruh Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri nyadi Rizab Komunal Bumi Putra ungkup betanam betupi. Ba renggat kedua, pengawa nyukat tanah lot sesiku orang enggau ngeluarka surat pala tanah ba baruh Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri deka dipejalaika. Ku Sapit Kepala Menteri, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, pemujur pengawa tu dipandang tengah renggat ke penudi program nyukat tanah ti lebih jampat. Cara tu bebida dibanding enggau cara lama ti dipeda enda entu mujur kalai semina pemesai 260,000 hektar tanah NCR udah disukat dalam timpuh 50 taun enggau pukul rata 5,200 hektar tanah NCR disukat setaun. Pengawa nyukat tanah ungkup sesiku orang bepelasarka peminta ti dikemendarka. Tanah ke udah disukat ngena chara perimeter deka digazet ba baruh Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri sebedau digazet ba baruh Seksyen 18 Kanun ke sama. Iya mansutka jaku nya ba pengerami nyerahka surat pala tanah ngagai 55 iku penerima bagi sitak Batang Rajang Baloi Belaga maya Hari Empat. Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM ngelanjar timpuh register percuma SSM Bistrust nyentuk Disember 2021. Tu siti ari cara nyungkak penumbuh sektor dagang dalam tali arus menua tu. Menteri Dagang Dalam Negeri Enggau Pekara Bebeli ke Barang, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah. Inisiatifnya seririh enggau ubah trend dagang runcit ke mayuh nengah cara dagang dalam tali arus. Ku iya, pedagang dalam tali arus ke nangkup penetap tu serta mujur ngulih ke siti pikit ulih mandang ke logo Bistrust ba laman web media rama enggau blog sida empu. Alexander madah agi inisiatifnya terang ngayan ke komitmen perintah. Kelebih agi Opis Menteri Pengawa Dagang enggau Pekara Bebeli ke Barang KPDNHEP ngemudahka pengawa dagang di menua tu. Ia masuk ke jakunya dengan siti surat berita maya hari Lima. Ia ke mega Kaban Parlimen Kapit nama. Inisiatifnya belemati ke pengerembai bidang teknologi enggau e-dagang. Pihak mega nambah ke pemerti ati komuniti sentang cara atau ke norma baru penghidup pengudah pengelekai COVID-19. Kelimpah terangnya, mesti bisi siti mekanisme enggau undang-undang ke oleh nyaga pengguna ke berjalan ke pengawal dagangnya. Berindik ari penambah 35% transaksi dalam tali arus enggau 53% penambah pengguna transaksi dalam tali arus. Nak tu ajak dulu berita Iban jam 4 lemai. Terus bergulai ngau kami ba TVA. Aku Jessica Chung, madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.